Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Бер дини китапта һеҙҙең хаҡығыҙ һәм ҡатындарығыҙҙың бурысы ятҡан түшәктәрегеҙгә сит кешене ятҡырмаҫҡа тейелгән. Шуның турала һеҙҙең фекерегеҙҙе беләһе килгән ине, хәҙрәт. Беренсенән, мына һеҙҙең фекерегеҙ йә шәхси фекер тигән нәмәгә килгәндә, уның майҙаны дини мәсьәләләрҙә ухатым киң түгел бит ул. Әгәр Алла Тәгалә аят индергән икән, һәм беҙҙең пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм ана шул бихисап хәдистәрендә ана шул аятҡа аңлатма биргән икән, бит әйткәндәй, мына бында беҙ хәдистәр йыйынтығын һалдыҡ бит инде. Бында беҙҙең шәхси фекер була алмай инде ул. Ҡасан була ала шәхси фекер? Мәҫәлән, берәй ҡәрҙәш һорай Ишморат ағай мына ни, мин ошо ҡыҙға өйләнәйем микән, әллә был ҡыҙға өйләнәйем микән? Мин үҙемдең шәхси фекеремде әйтә алам мына. Йә беренсеһенә, йә икенсеһенә өйләнү бит. Ләкин был шәхси фекер барыбер Коръәндең сиктәренән тышҡа сығып китергә тейеш түгел. Хатта мына шундай бер теге фантастик хәлде күҙ алдына килтерһәк тә бит, мына беренсеһенә лә өйлән, икенсеһенә лә өйлән бер юлы. Хатта был мәсьәләлә лә мин әйтә алмайым. Мәҫәлән, бер туған булған ике ҡыҙға өйлән тип, был мөмкин түгел, ислам дине буйынса ярамай. Шулай. Ә ни, ошо хәдискә килгәндә, түшәктәрегеҙгә сит кешене ятҡырмаһын тигән. Бында ҡатынның тоғролоғо тураһында әйтелә. Ҡатын иренә был мәсьәләлә генә түгел, ә хатта мына бәләкәй генә, бәләкәй генә эштәрҙә лә тоғор булырға тейеш. Әйтәйек, ире ситкә сығып китә икән сәфәргә, шул ҡатын хатта уның мына, әйтәйек, ҡәләме ята ти бит өҫтәлендә. Ана шул ҡәләмен дә һаҡларға тейеш. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм әйткән, әгәр бер кеше икенсегә сәждә ҡыла алһа ине, бит, ислам динендә юҡ бит инде кешегә сәждә ҡылыу. Мин ти ҡатындарға үҙҙәренең ирҙәренә сәждә ҡылырға бойорор инем тигән. Бына күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, ни тиклем ирҙең хаҡы бөйөк. Шулай уҡ бер хәдисендә пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм әйткән бит инде, йәһәннәм әһеленең күбе ҡатындар тигән. Шунан һорағандар икән, ни өсөн? Сөнки ти улар күп ләғнәт әйтә һәм үҙҙәренең ирҙәренә шөкөр итә белмәй тигән. Бына хатта ошо шөкөр итә белмәү. Ә нисек ул шөкөр итә белмәй? Бына хәдистә аңлатыла бит инде. Ҡайһы бер ҡатындарға ғүмер буйы яҡшылыҡ эшләһәң дә, ләү раат минка шәйән, һинән ниндәйҙер берәй бер генә нәмә күрһә ти, теге уға оҡшамаған. Ул әйтәсәк, һинән бер ҡасан да яҡшылык, яҡшылыҡ күрмәнем. Ти, evet. Мына шундай ҡатындар ҡыҙғанысҡа ҡаршы була. Мына хатта ошо нәмәне лә пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм теге ҙур гонаһ итеп аңлатҡан, күрһәткән. Ә был теге тоғро була белмәгән ҡатындар тураһында субханалла, ул ни тиклем бөйөк ҙур гонаһ эшләй иренә ҡарата. Ана шул тоғролоҡто боҙоуҙан да ҡурҡынысыраҡ нәмә була ала микән ул иргә ҡарата? Сәждә ҡылырға бойорор инем тигән ирҙәр тураһында, шул иргә ҡарата әгәр шундай эш эшләй, эшләй икән, был бик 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 әлбиттә ҡурҡыныс. Ҡатындар уйланырға тейеш. Мына күп ул хәдистәр ирҙәргә ҡарата ниндәй мөнәсәбәттә булырға кәрәк. Ләкин күп ҡатындар быны үтә алмай, ҡыҙғанысҡа ҡаршы.